Moi roztomili, oto przedwczora był tłusty czwartek. Nie wiem, wiele żeście wciepali kreplików do cychy, do żołądka i orzech z J3. Bez mala, że norma tako średnio to je 2,5 kreplika. Także normę żech zrobił. A dziś wam wyrządzę taką kapkę srandowną pogodkę o tym, jak spolić kalorie z jednego kreplika. Roztomili była taka Zuzka, mieszkała sekancik na dziedzinie, na cieszyńskiej ziemi. Zuzka miała przeogromnie rada krepliki. I tak było dycki. Od czasu, kiedy była dzieciem. Wartko się nauczyła smażyć te krepliki, bo było i oto 10 roków, a już poradziła zrobić ciasto, a pospołu z matką robiła takowne krepliki, że one były ganz dobre. Były tak dobre, że cała familia palce oblizowała, a każdemu się kidało po brodzie. Roki szły, Zuzka urosła na wielkucną dziołchę, była jako hul. Nie była chrubo, ale mało kiedy synek był większy od niej, a siły też miała godnie. Wszyscy robili błozna, że to było z tego, że jadła tela tych kreplików. Najwięcej dycki czekała na jeden dzień w caluczkim roku, czekała na masny czwartek, bo w ten czas mogła zjeść kreplików wiele innych chciała, a żaden i nie sztopował. Za cały dzień poradziła ich wciść a i 20, a jednego roku w masny czwartek wciepała bez mala do cychy a i 30 tych kreplików. Żaden nie poradził spokopić, że się tym nie przeje, bo przeca jak człowiek furt je to samo, to się mu to kiedyś zmierznie. Zuzka se wzięła chłopa, chrubego, silnego, ale małego. Tuż obo jak szli, to wyglądali kapkę srandownie, ale to nie było dla niej płatne. Najważniejsze do Zuzki było to, że on miał rod krepliki, a więcej już nie było nic ważnego. A wiecie, kiedyś hańdowni się robiło krepliki doma. To nie były takie krepliki jako dzisio, bo dzisio to, co kupujemy kańsikej w magazynach, to jest taka gąbka z chemią. Hańdowni się robiło krepliki z mułki, z obilo. To obilo rosło kole chałupy. Robiło się krepliki z wajec. Te wajca nosiły kury. Zbierały na te wajca obili. Zbierały wszystko to, co naszły na zogrodzie. To był szmak. Tak, że wam prawił. To nie było to co dziś te gąbki na chemijach, na chemii, na pruszkach, co ich kupujemy kańsikej w magazynach. Jeszcze co, to krepliki takie te nasze, prawdziwe, się wciepowało do szmolca, smażyło się ich we szmolcu, a ten szmolec się robiło ze szpyrek z babucia, co z tego człowiek sam chował, a odbywał. Krepliki były fest dobre, ale jednego razu doktorzy, a tacy chytrzy profesorzy, jacyś tam z Warszawy, chytrzy ludzie, zaczęli szpekulować, że w postrzodku każdego kreplika są kalorie. Potem porachowali, że w każdym jednym krepliku jest tych kalorii bez mala 300. I ludzie, gorci na dziedzinie, wobec nie wiedzieli, co to są te kalorie. Ba i tako Zuzka. Ona miała gospodarkę, ona miała babucie, grunt, ona nie miała czasu, co by rachować jaksi głupoty, jaksi kalorie. No ale roz się tak stało, że Zuzczyn chłop coś się roznimógł, zaczęło go coś pichać przy sercu, strzykać w plecach, tuż poszedł do doktora. No i ten doktor go pobadał, a rzekł mu, że musi jeść mieni masnego, a najlepszy, co by jeszcze te całe kalorie rachował. Chłop się dozwiedział, że baj takowny kreplik ma 300 kalorii. Tuż oto idzie zjeść jednego na dzień, ale ni 5, ani 10. Tuż Władek, bo tak miał na miano ten zuszczyn chłop, szał ku chałupie cały okorany, a po chodniku się stawił do aryndy jeszcze,
kaj siedzieli jego kamraci, musiał sobie dać porę sztamperli, gorzołki, a jak przyszedł do chałupy, to wszystko to powyrządzał Zuzce. I Rostomili Zuzka się nasrała, oblykła się na lepszo, siadła na koło, pojechała na tym kole ku dziedzinie do doktora. Jak stanęła we dwierzach, to pan doktor się jej kapkę wylękał, bo jeszcze takownej baby wielkucnej nie widział, a ona się jeszcze na niego tak szpatnie podziwała. Zawrzyła jednak odwierze słusznie, siadła se na stołku naprociw pana doktora, no i prawi: panie doktorze, wyście bez mala przeogromnie wylękali mojego chłopa, kozaliście mu rachować jakieś kalorie, a zakozaliście mu jeść krepliki. Tuż ja, bo paniczko, bo one nie są zdrowe, te krepliki, każdy ma w sobie w postrzodku 300 kalorii, to jest przeogromnie moc. Ale panoczku, jak on przestanie jeść krepliki, to on umrze, on tego nie przeżyje. Wiecie paniczko, ja nie prawiem, że wasz chłop nie śmi wobec nie jeść, ale niech je, że te kalorie, co ich nie użyje, przy robocie, to musi jakoś i spolić. A jako to mu polić? No trzeba się fest gibać, dreptać, a ćwiczyć. Doktorze, on je od 5 na klepetach, robi do wieczora. Za cały dzień spoli tych waszych kalorii przeogromnie moc. A doktor prawi: no jagyny, wiecie, paniczko, wiecie, no gibani, a gibani to nie ma to samo. Baj jak gzujecie na kole, to poradzicie za pół godziny spolić tych kalorii 300. To mocie jednego kreplika. No a panie doktorze, jak ruszą gębą, kiedy jem kreplika, to wiele spolem tych kalorii. Doktor się tak poszkrobał po czepani, bo żaden się go nie pytał. Wiele się poli kalorii przy jedzeniu kreplika. No i prawi tej babie, tej Zuzce tak: doczkajcie, muszę się podziwać do jednej książki, tukaj ni, tukaj też ni, można tam, dobre mom, tukaj piszą, że jak jecie jednego kreplika, to przy tym spolicie 10 kalorii. I Zuzka cało uradowano, cało rada jak fazol, prawi: no to już, panie doktorze, wiem, co mam robić, co by spolić tego jednego kreplika. Tuż co, rządźcie paniczko, co zrobić, żeby spolić tego jednego kreplika? Trzeba zjeść 300 kreplików. Tuż Rostomili, widzicie, jako Zuzka była chytro, naszła sposób, co by spolić jednego kreplika. I wy też ten sposób możecie potem użyć na rok, jak będzie masny czwartek. Pamiętajcie, że jak się zje jednego kreplika, to się spoli 10 kalorii, a jeden kreplik ma 300 kalorii. Tuż co by spolić jednego kreplika, to trzeba zjeść tych kreplików 300. Rostomili, dzięka za to, coście mnie posłuchali. Subskrybujcie mój kanał, dziwiajcie się na moje filmy, dawajcie mi palec do wyrchu, niech ta nasza cieszyńska rzecz idzie dalej, do świata, niech to ludzie posłuchają, miejcie się fajnie, niech się wądarzy.